Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 24. No di mo dosaan ti anak mo, di mo ay ayatan. No ay ayatam, disiplinaam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mama, papaaya banda kayo manan iti pagadalan. Adda manan saan anasayahat nga inaramid ni Inso. Tangiwat mo, di mo unay pigsaan ta mga numangeg na kanipapam. Apay ngamin nga ilimod yu manan kan ni Papa, Mama. Iso asan ang madisiplinaan ni Inso, ta isaksakit yu. Tangiwat mo kunak, no di ka pala sumardang dita, masipat ko day tangiwat mo. Siyak tulad tanti makisao iti kabsat mo. Maawatam. Makaamo kayo manlangan, Mama. Basta imbaga ti teacher ni Inso kanyak, amapan kayo makisaw iti pagadalan inton bigat. Apay, anya kami tinaramid ni Enso. Adda dinanog na. Saan mat nga taadanugan ni Enso no awan basol na? Saan nyo pa'y lang amo na anya ti hustoan na pasamak, Mama? Ang isakit yun adagos ni Inso. Natural! Anak ko kat nga rod. Amo yung matanti kinabarumbado na. Apay nga min asaan nyo nga ungtan, wenno bautan, tapno mabutang nga agaramid iti kalukwan. Anya manan ayat inaramid mo iti pagadalan nyo. Apay papaaya bandak manan. Naglastugmat ngamin dahi di akadalak, Mama. Dinanog ko na. Apay, anya ayat ibasol na. Ilawlawag mo man. Nagtugawak ngamin iti pagtugawan na. Takasasaok ti gayim ko. Papanawon na kid din. Di nala mauray pumanawak. Kat, dinanog mon. Una. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Numaamuan manan ni papamday toy, sigurado nga agungot manan. Adda kayo mat, Mama. Da kayo nati o may makisaway di pagadalan. Ay, talaga asyak. Ngam agbaliw kamot ko man anak ko. Saan mo apapaungatan ti maestram? Kan saan ka adumandanog iti kaeskwilaam? Depende Mama. Nuad damang loko kanyak. Apay kid din ngay ajak danugan. Sa dino tinagapwam? Adala ang kinasaw ka tao. Asino? Apay aya nagado sa ludsod mo. Awan manan panggap mo amang ibaga kanyak iti inaramid tinalay nga anak mo. Kasano ana amuam? Saan nanasken amamwam no asino tinakaamwak? Nasulbaran ti problema. Nakasaukon ti maestra ni Enso. Gandagi tinaganak ti dinanog ti anak ta. Kayat ko ang makasarita ni Enso inton sumangpet. Pangaasim kasaom iti nasayaat. Saan mo akabkabilan di anak ta? Kasano nga agnakam? No kanayon mumot nga isakit? Ipatpatag ko di buridag ta. Iso ano mabalin, diyak kayat akabilam. Sigurado ka apanang ipatag ti aramidam iti anak ta? Agpakpakaasi Ruben. Saan mo kumaakabkabilan ti anak ta? Kasdusam iti inaramid mo akalukwan. Sika timang sibog kadag iti amin amasetas di taparaangan. Total, awan klasyo ita ta Sabado. Anya nga iti serbi ti katulong. No siyak pailaang ti agsibog. Dayta ti dusam iti inaramid mo. Iso ano saan mo akayat ti agsibog? Saan kanton nga aramid iti linuloko? Anya amatan Papa. Padasam ti san amang tungpal iti bilin ko. Tanakarkaro ti dusam no saan kang agtungpal. Tungpal akon. Mapara ko nagsibog. Makapasuro na talaga ni Papa. Apay nga taasan nakakay-kayat. Hindi ito tanong ni Mama. Kay-kayat nakmat. Sapay nagadudag iti sibukak. Makapasuro na talaga. Sumungad ni Lolo. Amu kun ti aramidek. Kampay di saan ko nakita. Isuman kit di ti pusit-sitak iti danom. Aglingadak. Katino na sinugan. Bigla ka pusit-sitan. Aglingadak. Andaytan. Pusit-sita kun. Nabasa ako na.
Saan mo ngay paturong kanyak ti Danom? Ha? Ay, talagang awan sursurom nga ubing. Pati siya kalulom kat paglulukwam. Awan respetom. Ay, saan kayo ang napansin, Lolo? Pasensya kayo na. Anya saan? Amok ang nakita nak. Di ka naglibak. Ingagaram tinangbas sa kanyak. Saan ko naklangarudan? Oh, anya ti mapaspasamak dito eh. Day taman anak mo. Talagang awan sursuro na. Sakit dahin ti binasana. Imbagak matan. Diyak nakita ti isusungan diyaw. Ay, agtal na ka. Amok ang nakita nak. Ingagaram tinangbas sa kanyak. Sana sakti pagbalinam nga ulbod. Talaga nagrigat ka ama disiplinaanan niya. Huh? Ket kasdusam, makabulan asika ti agsibog kadagiti masetas. Anya? Kung nagmatasan ko nga ingagara? Awanan ti adu pa'y asao. Ala, ituloy mo ti agsibog. Papa, dumanon kayo. Agsukat kayo. Tama nga no, agsakit kayo, itipan na kabasayo. Ay, pasensyaan nyo lakuman ti apo ko yo. Talaga ang narigat ama disiplinaan. Apayakas ta ti ugali ti anak mo, Ruben. Madlaw nga dapilpilyo na. Sino ay ati imalaan day tanga ubeng? Ay, jakman na mo, Papa. Uray di pagadalan. Puro kalukwan ti amuna. Kanayon apaayaban ti maestrana ti inana. Masapo la madisiplinaan ti anak yaw. Kanunungan ngamin ni Lolita. Isakit na launay. Dahita ti rigat na ita. Kasaritam ti asawam Namin ano kun aki nasarita, Papa. Ngamawan ti denggan na. Da kayo man kit di ti makisarita kan kwa na. Tabareng da kayo ti denggan na. Sumangpat tulang ni Mama. Ipulong ko ni Papa. Apay manan. Imbagak lang arudon na diyak nakita ni Lolo sumungat. Saan kit di na mamati kanyak? Imposible mat ngamin asaan mo anak kita. Ha? Amok nga gagaram manan. Agpapada kayo asaan ang mamati kanyak. Nila ang mamati kakampik iti daytoy abalay. Juan, gaputais spoiled na ka ni Mama. Ipulong kan tumat iti daytang imbagam. Wana, day talang ti paglaingam. Anya man ang tinaramid yung ka ni Enzo. Apay pagmaymaysaan yun no awanak dito balay. Nagipulong manen kan ka tinalay nga anak mo? Idinto nga isulang aruden tinakabasol? Saan na kano nga inggagara ti pan nakabasana kan ni Papa? Ngam ipilit yung nga inggagara na. Anya ti kayat mo asawen? Ni Papa ti agululbod? Diyak bukan ka. Apay nga nga iso ti imbaon mo nagsibog. Dusa na day jay. Gapu iti basol na anaaramid na iti pagadalan. Kunak lang aruden analpasan day jay. Apay adinusan paylaan. Tapno agnakam. Uray kasasaom iti nasayaat. Ulit-ulitan namat. Dido saam, tapno saan nanton nga ulitan? Basta, saan mo nga ulitan adusaon di anak ko? No di mo kaya't aguraan ka. Ne, apay anak ka umay kayo, Papa. Ada ka di ibagayo? Awan ni Ruben ita. Sika ti kayat ko akasarita. Anya ka di ti ibagayo? May papan kini Enzo. Madlaw ko nga dapilpilyo ti anak yaw. Masapul ama disiplinaan. Tapno saan yun tao apagproblimaan. Anya ka di man ang timbagbaga kada kayo ti asawak, Papa. Nadlaw ko nga dalukloko ti anak yaw. Ket nakunak kini Ruben anasken ama disiplinaan. Agam ko na namet akanayon mo akanunungan. Maditikas ta anak ko. Dumakkel aluko-luko ti anak yaw no saan nyo asigudain. Papa, siyak ti akin anak ka ni Enzo. Iso asyak ti makamo kan kuana. Total, no adda aramidan na asaan anasayaat. Siyak matlaang ti agproblema. Saan mat ada kayo? Itata high school kan, agsingsingpot ka kumamot kan Enzo. Lalaingam iji pagadalan. Kaya't ko alapasam ti panagadal mo aging ka iti kolehyo. Kaslama sa duta kung nagadal, Mama. Ay, saan Naskan nga agagat ka. Masapul makaturpus ka. Tapay pailaan. Baknang tayo mat. Ado tinegosyo ka ni Papa. Isungarod ka sa pulam ti makaeskwela. Iti kasta, si kanto ti mangi-manage kadagiti negosyo tayo.
Isuriyulatan kanyak, mama. Saan ang mabalin anak ko? Nasken ang makaturpos ka. Adabagsak ni Enzo, kinasaritaklat ang ti-advisor na no anya ti mabalin nga aramidon tapno makagraduar. Kinayat namot nga agipasa laangan ni Enzo iti projects na tapno makapasa. Talagan sa nga awan interest ti anak mo nga agadal Puro cutting classes, aglangan, kasano nga maipasnak na ti agadal iti kolehiyo? Siyak ti makaamo, Ruben. Aramidak ti amin para ka ni Enzo. Kasta kadilatan, Lolita. Adda ka akanayon itilukodan ti anak mo, tunggal adda ka maling aramiden na. Siyak ti inana, iso asaan nak ang mababalaw. Ay ayatan ka unay, Amanda. Nulagid di sungbatan nak. Ipaay ko amin ka. Baknang kami. Awanan ti sapulam kanyak. Jakpay kaya ti makiayan-ayat, Enzo. Agadalakpay nga umuna. Imbagkan ka tabak nang kayo ako nam. Iso asaan mo nakasapulan ti agadal. Uray si ka. Saanan nanaskan nga agadal ka? No siyak matlaang ti pakiasawaam. Sungbatan nakid din, katagasawa ta. Uray saan tanton nga agtuloy nga agadal. Ibagak man laangan kan ka ti agpayso. Saan ka akayat? Jak kayat ti ugalim. Anya? Anya ti saan mo akayat nga ugalik? Nalastog ka. Nagpresko ka. Awan patagkan ka ti adal. Awan masakbayan ti kasta a tao. Ibagaman kanyak. Ni ka di Marco analaing iti pagadalan tayo ti kayat mo. Amukat nga agar-aram kan kadayjay. Wan, iso ti kayat ko. At least ni Marco, saan analastog akaskan ka? Nalaing pa iti pagadalan. Oray baknang da. Saan na nga ilaslastog kanyak ti kinabaknang da? Ada respeto na kanyak. Marco, agsarita taman. Anya ka diti bagam? Adaywam ni Amanda. Kukwak lang ni Amanda. Katjak ipalubos nga adda makagaw kanyak. Anya? Apay, sinong batan nakakadin? Kuna namat kanyak, asaan nakakayat? Apay kit din abilinan nak nga adaywak ti babae nga ayatek? Balaagan ka. Adaywam ni Amanda, no saan mo akayat nga addadakas ang mapasamakan ka? Sino ka kumamang bilin kanyak? No adda ka balan ti pamilyam, addamot kanyak. Saan ang amabutang kan ka? Kastagayam, ha? Urayam ti panagsublik. Ti awanan bain na Marco, syakit din ti karkaritan na. Tangay na lastog. Urayin na ti panagsublik. Agawidak, kat inakalaan ti paltug ni Papa. Paltugak lang ang dayjay nga ayop. Tapno awanan kaagaw ko ni Amanda. Saan ang mabalin? Asaan asyak ti pagtinagan ni Amanda? Dayta, nabirukak matlangan ti paltug ni Papa. Rumwara kon iti silda. Ang mga numaabutan nak ni Papa ditoy. Anya ter aramidam ditoy sa ledmi kini mamam. Ha? Awan Papa. Sige, rumwara kon. Saan ka ba rumwar? Ha? Anya dayta ilamlamang mo. Awan Papa. Kita kunak. Inalam ti paltug ko. Anya ti pangusaram iti dayta. Isublim dayta kanyak. Saan yung agawan kanyak dayto e paltug Papa? Saan ang mabalin ko nakmet? Isublim kanyak. Saan Papa? Papa! Papa! Enzo! Anya di naramid mo ka ni Papa! Jak ing gagara, Mama! Inagaw na nga miti baltog kanya. Kat jak ing gagara na kalbit. Oh my God! Itaray tayo di hospital ni Papa! Makitam ita ti resulta. Ti panangis spoiled mo iti anak mo, Lolita. Apa yan ang pasamak ti kastoy, Papa?
Apay na pukaw ko ti asawa. Kan nakakulong ita ti anak ko. Kinasarita ka, Iden. Asabali ti ugali ti anak mo. Ngam kinunamasik at ti makaam mo. Anya kay ita. Siyak lang human ti mabalot, Papa. Bayam ngagnakam ti anak mo. Sikamot lang ti gapo. No apay anak balin a barumbado ti anak mo. Kaputasan mo a dinisiplina. Pagawanan na, Ruben. Diyak ipagaro pa kastoy ti mapasapan. Agbababawi ako. No apoy adyak dinisiplinaan ti anak na. Siyakmat lang tinang iturong iti kastya. Nagpanagan na. Kabayatan nga ubing pay dagiti anak, iturong idan itinalintag adalan para itinasayaat a masakbayan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.